Pegangi tangannya, cepat. Ini nggak apa-apa, boleh. Cepat sini. Cepat sini. Gendong ayah. Cepat gendong ayah, sini cepat. Nah, kita pegang. Walah, mau dia nih, kakak nggak mau dia. Kakak pegangnya, Pak. Nah. Nah. Yang apa tadi lah? Caca. Sini kakak pegang nggak? Kenapa takut? Mancung takut, mancung. Pegang nggak? Pegang dulu. Pegang dulu. Kenapa itu? Asih. Habis. Tidak. Mana yang bunyi? Enggak. Masih terkejut ya. Sini ya. Masih Pak. Masih. Nggak nyala itu. Ah. Masuk angin. Masuk angin dia. Belum kerokan. Enggak lah. Lagi kak. Yuk kita pegang yuk. Lagi mau balik kak. Tempatnya dia. Oh pakai itu. Susu. Tempat tisu. Takut dia, takut. Gedang. Lihat tadi sini. Jangan, dia takut malam tuh. Sama Teja. Coba aja. Lihat dari sini nih. Lihat dari sini. Cantik kan? Ore. Cantik kan? Tiup. Tiup. Lagi. Ini kenapa kesana gitu? Gendong aja dia. Lagi, tiup lagi. Nggak melekat. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Dia tidak jauh sini.
Ais aja. Hah? Kak, Ais aja. Hah? Ya. Habis.